Bon dia, danki pa asistí na nos rueda di prensa yamá Un Tiki Riba Man Urgente. Ta asina ku nos di Plataforma Hóben Goberná, mirando tur e diferente kosnan ku ta pasando na e momentonan aki, a yega na un desishon ku no ta responsabel pa nos por kontinuá ku e elekshon di maña ku Dios ke. I pa esei awe mi tin señora Ana Sheila Alberto di Bos di Hubentut, direktora di Fundashon Bos di Hubentut, i tambe meneer Roosberg di Konseho Supremo Elektoral. Mi ta pasa palabra pa señora Ana Sheila Alberta ku lo bai duna un tiki mas informashon. Bon, ta asina ki ta ku nos na nos turno tene reunion ku e diferente partnernan pa ku e proseso di elekshon di Hoben Goberná. I manera señora Mejia trese dilanti nos a yega na e desishon ku mester para e elekshon di mañan ku Dios ke, ku ta elekshon di ocho di desèmber, pa motibu di e situashon di akshon ku na e momentunan aki ta tumando lugá na Kòrsou. E motibu.